E ciao ensemen, ouras pil voss mini sguard, ia sun Elin. Vezè schon eneda ria sur d'enzatge ni fatg beffas d'enzatgi? Hm, i suppon schon, ha? Co ischas betg sulets. El per exaimpel, Jan Böhmermann, fo quel fich gugent. Uschea gugent ch'el fo quel schizunt scu professiun. Ea, el moderescha numnadamaing ün'emissiun da satira, damai ün'emissiun nua ch'el fo tranter oter eir beffas sur da differentas persunas, surtot our da la politica. E quai ei ia detg bain, enfin ussa. En sia emissiun sigl emettur tudestg ZDF ha Jan Böhmermann prelegiu ina poesia. Igl ei stau ina poesia da satira. Satira munta che vegn fatg legher sur da situaziuns savens seriusas ni er sur da persunas pussontas che han fatg tgei falliu. Aschia ha lu era Böhmermann scret ina poesia sur dil president dalla Terchia Erdogan. En quella poesia ha el scret fetg bia caussas ch'ein buc aschi bialas e che criticheschan il president Erdogan. Böhmermann ha vuliu permalar cun intenziun il president. El ha fatg quei per mussar la differenza denter la satira lubida a quella per semplamein permalar enzatgi. Ed ei va naturalmein era per criticar il president Erdogan a sia moda maniera da reger en Turchia. Leu ein ins numnadamain buc aschi libers da dir siu meini. Las medias ston dar adatg pli fetg che vegn scret e detg. I dat è adina puspei process encunter giurnalists critics che vegnan lu mess en perschun. Suenter l'emissiun ei quella lu gest vegnida stizzada dalla pagina d'internet dil ZDF. Ad ella canzaliera federala dalla tiara tudestga Angela Merkel ha spert dau in telefon al president dalla Turchia per explicar la poesia. Ella vul numnadamain buc riscar ch'i detti ina schliata relaziun denter las duas tiaras. Mo quai ha tut purtau nuot. Erdogan ei sesentius attaccaus e la Turchia ha cisau Jan Böhmermann. En tiara tudestga datti numnadamain ina lescha che prevesa in castitg per enzatgi che offenda persunas dad auters stadis. Mo encunter quella lescha stat la lescha che protegia il dretg dallas medias da dir lur meini. Pia, igl ei nuota aschi sempel da decider con lunsch che satira astga ir a tge che va aunc sut la libertad digl agen meini. Mo sch'i vegn uss tar in process, decida la regenza dalla tiara tudestga. Erdogan ha denton era purtau plont sco persuna privata, cunquai ch'el vul exnum che ina dertgira decidi en caussa. Sche la dertgira havess da decider che Böhmermann seigi ius memia lunsch cun sia poesia, lu sai esser ch'el ha da pagar in castitg ni schizun el mender cass ir en perschun per tochen treis onns. Jan Böhmermann ha oz do part via Facebook ch'el fetscha ussa ina posa da sia emissiun. Ed ir è definitiv nia or ch'ina dertgira vegn a decider sche el sto ussa propa pair en castei ni schizunt eir en perschun. Ed er en perschun sto forza il responsabel per la collisiun da dus trens a Bad Aibling en la terra tudestga eir. Avant dus mais èn numnadamain dus trens ies legn ein per l'oter en in toc nua ch'i dava angal ina lingia. Tar quel accident èn 12 persunas mortas e passa 80 nedas blessadas. E quest'emda è nia or scu chi ho insomma savia neir uschè lunsch. Il responsabel chi controllescha las lingias dils trens era precis in quel mument ve da dar gis ses telefonin. Ed ho perquai er bet savia evitar la collisiun dils dus trens. Damai in mastregn cun gronda responsabladad. Ma che fo en uscheia numno manader da servetsch precis? Nox vain do in cit tar la veia da fer Retica. Seser al pli davon ella locomotiva ha manigià il tren atras il Grischun. Quei ei segir al pli renomau mistregn dalla Viafier retica. Mo per che tut ils trens mondien segir sin ils 384 kilometers, a per che negin stoppi spitgar memia ditg sin ina dallas 103 staziuns, sto quei esser organisau e controllau fetg bein. Cheu Landquart, davos fenestras serradas, ei il coc della controlla. Cheu lavuran ils manaders da survetsch. Questa è l'RCC, Rail Control Center a Landquart, che vegn controllà, observà e manà als trens in chantun Grischun. Che vanno partì sü in püssas lingias, minchün ha seis traget. Meis traget es hoz tanter Solas e Schlarigna, la part da l'UNESCO. Durant las proximas uras sesa el avon quels moniturs e controllescha tut quei che schabegia sin sia lingia. Mintga tren, mintga midada buc planisada sto vegnir survigilada dad el. Ina gronda responsabladad, per che la glieud vegni al dretg mument el dretg liug. Nus girain veramente sche van a lavurar sulla tratta o era els trens svessa che ai ci nu po capitar nüglia. Prüma lingia per la sgürezza, seconda lingia es lura eir la punctualità et cha la glieud riva al dret mumaint al dret lö, uschè dit. Guardi in antworta. Hoi, ciao. Gut, dann habe ich die Station Muot gesperrt. Für 20 Minuten, 20 abfahrbar. Gut. Jawohl, das ist gut. Danke, bis nachher. Also, giust ün sarà la tratta per lavurar. Allura sarà ina qua tenor la checklist la tratta. Per allura nu, also, es impussibel chi van aint trens in la tratta. Allura pon eis lavurar süls binaris e na vegn ingün tren. Mintga lavur vid ils binaris, mintga tren e mintga midada buc planisada sin sia lingia sto el survigilar. Ina lavur che pretenda cumpleina concentraziun. E quei sururas en ina stanza plitost stgira avon moniturs. La motivaziun es el coordinar els trens, cioè also l'urari. Qua c'è vain be üna lingia, allura es also cruscharse la staziun sün ün retard chi fa il prossim. La motivaziun es ormai vera allura co chi va sü il plü bain. A cun ti sco fa cun trens da model? Là non es da gnir aint l'urari, là non es la sgürezza uschè co co chi discuia. Manader da survetsch ei forsa buc il pli renomau mistregn dalla Viafier retica, aber segir in impurtont che garantescha la segirtad da passagiers e luvrers. Ed era in passagier ho uscheia in ballon co gia. Però betg in ballon sco mis co, uscheia pitschnin, chi lascha pender ün po, na in ballon chi veva aint helium, in gas chi è pi lev chi l'aria e chi fo da maier chi ballon so sgular. Oh. El es alb, impaglià ed ha fat ün lung viadi, il chan Sam. Ils scolars d'üna scoula in Ingalterra han fat ün proget. Il chanin es stat part da quel proget. Els han lià a Sam vi dad ün ballon cun aint il gas helium. Vi dal ballon d'eira üna camera per observar il viadi. E lura han els laschà ir il ballon cun tuot la bagagia. 25 kilometers in sü es svoli il ballon ed uschè esa gnü üna vista da bellezza. Ma lura es i alch fos. Il ballon es tuornà, ma sainza il chan. Jau hai piau la detga tema cul sem e buc turnaus cul ballon. Nus savevan zvar nua ch'el era pervia dal GPS, nus essan i leu, mo al sem buc dentuorn. Ils scolars sun disilus e trists. Els lessan inavò a lur sem. El è impurtont perquai ch'el ei uss el spazi. Perquai han els lantschà ün'acziun per tscherchar a Sem. Via las raits socialas sco Facebook e Twitter han els tscherchà più o main serius sur inter muond a lur chan Sam. Oh na, portoc! Chi sono ch'el è? Quel sarà tot sulet, ich senza nus. Tge che? Oh, Sam! Oh, che bel, chi te sangue fresc! Sto sa gist dar part als scolars dall'Engalterra. Quels han fatg gronds quitos per veder te. Ciao ensemen. Hai, che chosas ti te fas puspè neda, ha?